Assalamu alaikum dear students. In the previous class we have discussed some questions of exercise 10.2 regarding these vectors. Now we are on question number 15, and in that question number 15 it has been asked that we have to find the position vector of an unknown point R which divides the directed line segment PQ. P has it is given this position vector, Q has it is given position vector. So we need to find the position vector of an unknown point R which divides this directed line segment PQ in the ratio 2:1. In the first part it has been asked internally, and in the second part it has been asked the point R is dividing the directed line segment externally. So internally and externally there lies not so much difference between these two concepts. Internally में हम क्या करते हैं, by section formula हमने पढ़ी है. Section formula in case of vector, section formula is actually used to find the position vector. In case of vectors, they are talking about vectors. So in case of vectors, this section formula is actually used to find the position vector of an unknown point which divides the given directed line segment in the ratio m1:m2. And with the section formula, the position vector of that unknown point R is equal to m1 position vector of final point plus m2 into position vector of initial point divided by sum of the ratios, that is m1 plus m2. So if this point R internally divides it, then it is plus in the numerator as well as in the denominator. But if this point R divides the directed line segment externally at point R, then it is plus in the numerator, minus in the numerator as well as minus in the denominator. There lies the difference. So Jigra, in question number 15 we have been asked a directed line segment is given, and point R is dividing that given directed line segment in the ratio 2:1. So given the directed line segment PQ where P and Q have their position vectors as yes, the position vector of point P is I plus 2j minus k, I plus 2j minus k, and the position vector of point Q is minus I plus j plus k, minus I plus j plus k respectively. So जिगरा हमारे पास एक डायरेक्टेड लाइन सेगमेंट है, वो डायरेक्टेड लाइन सेगमेंट है एक्चुअली PQ. इसका इनिशियल पॉइंट P है और इसका फाइनल पॉइंट जो है वो Q है. P का अपना पोजीशन वेक्टर है. P is a point whether lying in plane or in space must have its position vector, and its position vector is I plus 2j minus k, and Q, the final point, has its position vector as minus I plus j plus k, and an unknown point R divides the directed line segment PQ in the ratio 2:1. We need to find the position vector of point R. So by the section formula we can easily find the position vector of point R, because section formula in case of vectors is used to find the position vector of an unknown point which divides the given directed line segment in the given ratio. So given the directed line segment PQ where P and Q have their position vectors this and this respectively, in part first, a point R divides directed line segment PQ in the ratio, internally in the ratio 2:1. Therefore by section formula the position vector of point P is equal to, yes,
m1 into position vector of m1 into position vector of final point, that is q, plus second ratio, that is m2 into position vector of initial point, that is p, divided by sum of the two ratios, that is m1 plus m2. So that's equal to, yes, m1 is, what is the first ratio, that is 2. So 2 into position vector of q, what is that? Minus I plus j plus k. Plus m2, the second ratio, what is that? 1 into position vector of point p, that is I plus 2j minus k, divided by sum of the two ratios, that is 2 plus 1. And in the second part, it has been asked the point R is dividing that PQ externally in the ratio 2:1. तो उस पार्ट में आप क्या करोगे जरा, यहाँ पे भी प्लस ले लोगे न्यूमरेटर में भी, और सॉरी माइनस ले लोगे, और डिनोमिनेटर में भी माइनस ले लोगे, तो वो एक्सटर्नली आप खुद कर सकते हो. So 2 into minus I plus j plus k plus 1 into I plus 2j minus k divided by 2 plus 1. तो implies यहां से मिलेगा position vector of R, not P, position vector of R. So position vector of point R must be equal to 2 into minus I, that is minus 2I, 2 into j, that is plus 2j plus 2k. हाँ जी, 1 से मल्टीपल कर दो तो प्लस I plus 2j minus k divided by 2 plus 1 will come out to be 3. So implies position vector of R is then equal to, what would be the position vector of R? Shabash, minus 2I plus I. That is minus 2I plus I is minus I. Yes. Plus 2j is plus 4j. And plus 2k minus k is plus k. Divided by 3. 3 कॉमन डिनोमिनेटर है, तो रेस्पेक्टिव कंपोनेंट जो स्केलर कंपोनेंट्स है अलग अलग डिवाइड कर दो तो क्या मिलेगा? इंप्लाइज पोजीशन वेक्टर ऑफ पॉइंट आर मस्ट बी इक्वल टू -1 डिवाइडेड बाय 3i, -1 डिवाइडेड बाय 3 इंटू आई, प्लस 4 डिवाइडेड बाय 3 इंटू जे, एंड प्लस 1 डिवाइडेड बाय 3 इंटू के. So this would be the required position vector of point R, which divides the given directed line segment PQ, where P and Q have their respective position vectors given in the ratio 2:1. So the position vector of this point R must be equal to -1 by 3i, plus 4 by 3j, and plus 1 by 3k. All about this, question number 15. Now lies another question, that is 16. Find the position vector of midpoint of the vector joining the points P of this and Q of this. फिर से यही क्वेश्चन है, लेकिन इस समय ये कह रहा है कि ये जो अननोन पॉइंट है ये इस डायरेक्टेड लाइन सेगमेंट का मिड पॉइंट है. सो यहां पर हम सेक्शन फार्मूला नहीं बल्कि यूज करेंगे मिड पॉइंट फार्मूला. क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, दैट इज क्वेश्चन नंबर 16 लाइज देयर. Question number 16 lies there, and in question number 16 we have a directed line segment. Its initial point is again P and its final point is again Q. Its initial point is P. P has its coordinates 2, 3, 4, and its final point is Q. Its coordinates are 4, 1, -2. This is the given since its initial point is P, final point is Q, its direction must be from P to Q. And we need to find the position vector of an unknown point R. But here it is given that R is the midpoint of PQ. So here we will not use the section formula, here we will use the midpoint formula. So given the initial and final points of a vector, given the initial and final points of a vector PQ as
PQ as yes P of 2 3 4 and Q of 4 1 minus 2. Therefore, by midpoint formula, the position vector of midpoint of PQ is, therefore, by midpoint formula, जो हमने पढ़ी है स्पेशल केस ऑफ दैट सेक्शन फार्मूला, therefore by midpoint formula, position vector of midpoint of PQ, midpoint of directed line segment PQ must be equal to, yes, by midpoint formula, what would be the position vector of that midpoint? That is position vector of initial point plus position vector of final point divided by 2. So it is equal to position vector of, what is the initial point P, plus position vector of final point, what is that Q? So position vector of Q divided by 2. Position vector of initial point plus position vector of final point divided by 2, because by midpoint formula, that is midpoint formula is actually you have to, by midpoint formula you can locate the position vector of midpoint, and it is given by position vector of initial point plus position vector of final point divided by 2. So that's equal to position vector of P. P is a point, its coordinates are 2 3 4. What would be the position vector? 2i plus 3j plus 4k plus position vector of Q. Q is a point, its coordinates are 4 1 minus 2. What would be the position vector? 4i plus j minus 2k divided by 2. And that's further equal to 2i plus 4i, that is 6i, plus 3j plus j, that is plus 4j, plus 4k minus 2k, that is plus 2k divided by 2. So implies position vector of midpoint of PQ, position vector of midpoint of directed line segment PQ must be equal to, yes, 6 divided by 2, that is 3i, 4 divided by 2, that is plus 2j, and 2 divided by 2, that is plus k. So the position vector of midpoint of that directed line segment PQ must be 3i plus 2j plus k. All about question number 16. Now we are on question number 17, and in that question number 17 we have 3 points A, B and C with their respective position vectors, and we have to prove that. It's a very much important question. Very important question this one is, as far your examination is concerned, and we have to prove that we have 3 given points A, B and C with their respective position vectors, and we have to actually prove that they form the vertices of a right angled triangle. Means these three points form a right angled triangle. So we have 3 points. We have 3 points. Point A, its position vector is 3i minus 4j minus 4k. 3i minus 4j minus 4k. This is the point A. 3 non-collinear points. We have 3 points we have. So we have another point. We have another point B with its position vector as 2i minus j plus k. 2i B, its position vector is 2i minus j plus k. And we have the third vertex, that is C, third point C, and the position vector of that third point C is I minus 3j minus 5k. I minus 3j minus 5k. These are the 3 given points with their respective position vectors. A of 3i minus 4j minus 4k, B of 2i minus j plus k, and C of I minus 3j minus 5k. And we need to show that
we need to prove that these 3 points A, B and C form a right angled triangle. ये बनाते हैं एक राइट एंगल्ड ट्रायंगल। देखो जिगरा, इस क्वेश्चन को प्रूव करने के हमारे पास दो तरीके हैं। एक जो तरीका है, हम पहले ए बी ये जो वेक्टर है इसका मैग्नीट्यूड निकालेंगे, तो निकल के आएगा ये वाला साइड। हम ए सी का मैग्नीट्यूड निकालेंगे, लेंथ निकालेंगे, तो निकल के आएगा ये साइड। फिर हम इस बीसी का बीसी वेक्टर का या सीबी वेक्टर का ये जो लेंथ है, मॉड्यूलस है, मैग्नीट्यूड है, वो निकालेंगे। फिर अगर वहां से आया कि बीसी स्क्वायर इज इक्वल टू ए बी स्क्वायर प्लस ए सी स्क्वायर, मीन्स हाइपोटेन्यूज स्क्वायर इज इक्वल टू बेस स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर स्क्वायर, बट दैट इज सेटिस्फाइड इन अ ट्रायंगल विच इज राइट एंगल ट्रायंगल। सो जब यहाँ पे ये पाइथागोरस थ्योरम सेटिस्फाई होगी तो ऑब्वियसली होगा राइट एंगल ट्रायंगल। तो ऑब्वियसली ये ए बी एंड सी फॉर्म करेंगे एक राइट एंगल ट्रायंगल। यह है एक तरीका। दूसरा तरीका हम ऐसे भी कर सकते हैं कि हम सपोज ये ए बी वेक्टर को पहले निकालेंगे, बाद में ए सी वेक्टर को निकालेंगे। तो अगर पहले हम ये प्रूव करेंगे कि ए बी एंड सी दे फॉर्म ए ट्रायंगल। कैसे? अगर पहले ए बी वेक्टर निकालेंगे, ए सी वेक्टर निकालेंगे, बी सी वेक्टर निकालेंगे। अगर सम ऑफ द टू वेक्टर्स थर्ड साइड के बराबर है, सो बाय ट्रायंगल लॉ, if two vectors are represented by two sides of a triangle taken in same order, then their sum or resultant must be the vector represented by the third side of a triangle taken in opposite order. So पहले हम प्रूव करेंगे कि ये वेक्टर प्लस ये वेक्टर इस वेक्टर के बराबर आ रहा है। सो ट्रायंगल लॉ अगर यहाँ पे फॉलो हो रहा है तो ये बनाएंगे ऑब्वियसली ट्रायंगल। फिर कैसे प्रूव करेंगे कि ये राइट एंगल होगा? हम निकालेंगे ये ए बी वेक्टर और निकालेंगे ये ए सी वेक्टर। फिर इन दो वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट करेंगे। ऑब्वियसली ए बी वेक्टर और ए सी वेक्टर होंगे टू नॉन जीरो वेक्टर्स। फिर इनका निकालेंगे डॉट प्रोडक्ट, अगर वो जीरो के बराबर आता है। सो व्हेन द डॉट प्रोडक्ट ऑफ टू नॉन जीरो वेक्टर्स इज जीरो, देन वेक्टर्स मस्ट बी परपेंडिकुलर टू ईच अदर। तो ये वेक्टर और ये वेक्टर आपस में परपेंडिकुलर होंगे। ट्रायंगल तो ऑलरेडी है, यहां पे बनेगा 90, तो ऑब्वियसली होगा राइट एंगल ट्रायंगल। लेकिन ये दूसरा तरीका जो हमने डिस्कस किया, ये हम नेक्स्ट एक्सरसाइज में डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि वहां पे भी ऐसा ही क्वेश्चन है जिस एक्सरसाइज में हम यूज करेंगे डॉट प्रोडक्ट, तो वहीं पे ये सेकंड वाला मेथड हम डिस्कस कर लेंगे। तो पहला वाला मेथड बहुत सिंपल है। हम क्या करेंगे, ए बी निकालेंगे, इसका मैग्नीट्यूड, ए सी निकालेंगे, इसका मैग्नीट्यूड, बी सी निकालेंगे, इसका मैग्नीट्यूड। तो मिल गई लेंथ इस साइड की और इस साइड की। फिर अगर हमें आया कि मॉड ऑफ बी सी स्क्वायर इज इक्वल टू मॉड ऑफ ए सी स्क्वायर प्लस मॉड ऑफ ए बी स्क्वायर, मीन्स here in this triangle a Pythagoras theorem is satisfied, and when Pythagoras theorem is satisfied in a triangle, the triangle must be a right angled triangle. So given the 3 points, given the 3 points A, B and C, given the 3 points A, B and C with their position vectors as with their respective position vectors as yes, A का पोजीशन वेक्टर जो A से डिनोट किया गया है, ये वेक्टर, ये पोजीशन वेक्टर जो है इसको ए वेक्टर से डिनोट किया गया है, ये पोजीशन वेक्टर जो है इसे बी वेक्टर से डिनोट किया गया है, और ये पोजीशन वेक्टर जो है इसको सी वेक्टर से डिनोट किया गया है इन द गिवन क्वेश्चन। सो ए वेक्टर इज इक्वल टू 3i माइनस 4j माइनस 4k, बी वेक्टर इज इक्वल टू yes 2i minus j plus k, and the position vector of point C denoted by small c vector, and that's equal to I minus 3j minus 5k. So पहले हम जिगरा निकालेंगे ए बी वेक्टर, फिर इसका मैग्नीट्यूड, ए सी वेक्टर, फिर इसका मैग्नीट्यूड, बी सी वेक्टर, फिर इसका मैग्नीट्यूड। फिर अगर वहां पे सेटिस्फाई होती है पाइथागोरस थ्योरम, तो ये बनाएंगे एक राइट एंगल ट्रायंगल। तो देयरफॉर सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे ए बी वेक्टर। So therefore AB vector must be equal to, AB vector is any vector, और any vector किसके बराबर होता है? Position vector of its final point minus position vector of its initial point. So that is equal to position vector of B minus position vector of A.
and that's equal to position vector of B, that is given. Position vector of B, 2i minus j, so 2i minus j plus k, minus times position vector of A, what is that? 3i, so 3i minus 4j minus 4k, implies AB vector is then equal to, yes, 2i minus 3i, that is minus I, minus j, minus into minus is plus, so minus j plus 4j, that is plus 3j, plus k plus 4k, that is plus 5k. तो आ गया जिगरा AB वेक्टर. अब हम इस AB वेक्टर का निकालेंगे मैग्नीट्यूड. तो नाउ magnitude of AB vector, that's equal to magnitude of a vector when vector has been expressed in terms of its rectangular components. किसके बराबर होता है? non negative square root of sum of squares of the scalar components, that is minus 1 square plus 3 square plus 5 square, and that will come out to be square root of, yes, minus 1 square is 1, plus 3 square is 9, and plus 5 square is 25. So implies magnitude of vector AB must be equal to square root of 9 plus 10 is 9 plus 1 is 10, 10 plus 25 is 35. So magnitude of vector AB is square root of 35. अब हमें सिर्फ मैग्नीट्यूड ऑफ ए बी नहीं चाहिए, मैग्नीट्यूड ऑफ ए बी स्क्वायर चाहिए, क्योंकि परपेंडिकुलर स्क्वायर, बेस स्क्वायर, हाइपोटेन्यूज स्क्वायर, पाइथागोरस थ्योरम में ट्रायंगल्स के साइड्स के स्क्वायर्स होते हैं. तो यहां पे भी हम तो देयरफॉर ऑब्टेन करेंगे मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर ए बी का स्क्वायर, एंड दैट्स इक्वल, यहां पे स्क्वायरिंग करेंगे तो स्क्वायर स्क्वायर रूट कैंसिल होके बचेगा 35. सिमिलरली वी कैन कैलकुलेट AC also AC vector, and that's equal to, yes, AC vector must be equal to position vector of its final point, that is position vector of C minus position vector of its initial point, that is position vector of A, which is equal position vector of C, what is that? I minus 3j minus 5k minus times position vector of A, what is that? 3i, so 3i minus 4j minus 4k, implies AC vector must be equal to, yes jigra, I minus 3i, that is minus 4i, minus 3j, minus into minus is plus 4j, minus 3j plus 4j, that is plus j, and I minus 3i, sorry, I minus 3i, that is minus 2i, I minus 3i, that is minus 2i, minus 3j plus 4j, that is plus j, minus 5k, minus into minus is plus, minus 5k plus 4k, that is minus k. तो आ गया AC वेक्टर. अब इसका निकालेंगे मैग्नीट्यूड, देयरफॉर मैग्नीट्यूड ऑफ AC वेक्टर, and that's equal to again non-negative square root of sum of squares of the scalar components, that is minus 2 square plus 1 square plus minus 1 square, because the scalar components are minus 2, 1 and minus 1. So implies magnitude of AC vector must be equal to minus 2 square is 4, this is 1 and again 1, so 4 plus 1 is square root of 6. Implies करेंगे स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड्स, तो मैग्नीट्यूड ऑफ AC स्क्वायर मस्ट बी इक्वल टू, यस, 6 का स्क्वायर, द स्क्वायर रूट ऑफ 6 का स्क्वायर, स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट विल कैंसिल आउट, तो रिजल्ट आएगा 6. इन द सिमिलर फैशन वी आर गोइंग टू कैलकुलेट BC वेक्टर ऑल्सो. BC vector must be equal to, yes, position vector of its final point, which is C, minus position vector of its initial point, which is B. So position vector of C minus position vector of B. Position vector of C minus position vector of B, and that's equal to, what is the position vector of C?
that is I minus 3j minus 5k minus times position vector of B. What is that? 2i minus j plus k. So implies BC vector must be equal to then, yes, I minus 2i, that is minus I. हाँ जिगरा, minus 3j minus into minus, that is plus j, minus 3j plus j, that is minus 2j. And similarly minus 5k minus k, that is minus 6k. minus 5k minus k, that is minus 6k. तो therefore इस वेक्टर का निकालेंगे मैग्नीट्यूड. सो मैग्नीट्यूड ऑफ बीसी वेक्टर मस्ट बी इक्वल टू, यस, किसके बराबर आएगा? अगेन नॉन नेगेटिव स्क्वायर रूट ऑफ सम ऑफ स्क्वायर्स ऑफ द स्केलर कंपोनेंट्स. व्हाट आर द स्केलर कंपोनेंट्स? -1 -2 एंड -6. सो -1 स्क्वायर प्लस -2 स्क्वायर प्लस -6 होल स्क्वायर, and that's equal to square root of, yes, -1 square is 1, -2 square is 4, -6 square is 36. So 36 plus 4 plus 1, that is 42. Oh, sorry, 41. 36 plus 4 is 40 and 40 plus 1 is 41. तो implies अब इसका स्क्वायर ले लेंगे तो मैग्नीट्यूड ऑफ बीसी का स्क्वायर क्यों ले रहे हैं हर किसी में? बिकॉज पाइथागोरस थ्योरम में साइड्स के स्क्वायर्स होते हैं. सो मैग्नीट्यूड ऑफ बीसी स्क्वायर मस्ट बी इक्वल टू 41, व्हिच फर्दर इंप्लाइज दैट मैग्नीट्यूड ऑफ बीसी स्क्वायर, याद रखना जिगरा, मैग्नीट्यूड ऑफ बीसी स्क्वायर मस्ट बी इक्वल, इंस्टेड ऑफ 41, क्या इस 41 के बदले हम लिख सकते हैं 35 प्लस 6? 41 को हमने सुप्लिट किया है 35 प्लस 6, बिकॉज 35 प्लस 6 विल गिव यू 41. सो 41 के बदले हमने लिखा है 35 प्लस 6. ऐसा क्यों? इंप्लाइज मैग्नीट्यूड ऑफ बीसी वेक्टर का स्क्वायर, मैग्नीट्यूड ऑफ बीसी वेक्टर का स्क्वायर इज इक्वल 35. बट व्हाट इज एक्चुअली 35? यहां पे देख लो, 35 is actually the magnitude of AB square. So instead of 35, we can write magnitude of AB square plus 6. What is actually 6? That is magnitude of AC square. So plus magnitude of AC square. तो मिला क्या जिगरा? Mod of BC square is equal to mod of AB square plus mod of AC square. यानी mod of BC square, hypotenuse का square, is equal to mod of AB square, perpendicular का square, plus AC square, that is base square. So hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square. Yeah, the square of the longest side, obviously BC है इस triangle का longest side. The square of the longest side of a triangle is equal to the sum of squares of other two sides, which is the statement of what? Pythagoras theorem. So Pythagoras theorem यहाँ पे satisfy हो रही है. Pythagoras theorem कहाँ पे satisfy होगी? Right angle the triangle में. So therefore triangle ABC is a right angled triangle. Triangle ABC must be a right angled triangle because by Pythagoras theorem. तब क्या लिखेंगे? Thus A, B and C form the, thus A, B and C form the vertices, of a right angled triangle. Thus ABC form the vertices of a right angled triangle. तो ABC जो होंगे ये पॉइंट्स जो होंगे ये right angled triangle के vertices होंगे. So that is all about question number 17 of this exercise.